sitame Sonali Rongpipi. Aphrangsi headlines arju-ik tha. SBI RSETI atum Entrepreneurship Awareness aputhak cheroktok amei kedeng. Ihum kepasangkok I-20 agari kepatong. MSZ Agar Oil Industry pen Z Black Diamond Agar Wood LLP Shah International ahin pen chap athengpi kapangrengji aphan seke kipi. Second angdeng Nijang Longrui Karbi Lammet Amei kangnipon. Atumi Chokihola ahavar Palongni adim Sangtilangso Godam Teron arong along State Bank of India Rural Self Employment Training Institute Diphu ahin pen patirpi si Entrepreneurship Awareness mate methang pen kacharjap un ajakong aputhak cheroktok amei kangni. Bangso amei along SBI RSETI Diphu faculty Klirdap Teronpi ahin pen SBI RSETI along ason ason avarsai akejoi pen kipipon heihui aputhak aseke kipi. Lapen ke-endun pen ale kelongji aphan hadak kachetong voreng kave arat mate unemployed youth athengno klardak pen thantekang. Diphu Police Station angkang Kareng Bus Station athengno along ihum Bolero pickup kapasangkok AS02 BC 2443 agari aphan menmen ihum Hyundai i20 Active AS09 D 6869 kapatongder ajok adim along amat koikrailo. Birta kiripdun ahut kethekdun longvek atum kethan ateng ke i20 agari si kechokche, athe Bolero pickup agari ke aphrang pensi pasangkok pusi than. Halapu i20 kevek abang kachethan ateng ke aphrang anat sangti atruck kevangbom ahut tovar kepek pen ajok sai jokje pas-uichoklo pusi than. Bangso aputhak police atum adim along palidunsi angton alam cheparidenglo. Kedamtang Chiti achiklo niphai 10 arni Nijang Longrui Karbi Lammet Amei sengpondet pen pini hini angdeng Dongkamukam along porphai 11 apor klembang amei ingnipon. Bangso amei along Nijang Longrui Karbi Lammet Amei ameiphu Sar Imbe pen mei chepahemphuponsi kongchunbang Ramsing Kathar pen mei alamthe jaiponsi Karbi alam aki lammet lamchong ansose kapangdangpon thekji aphan Nijang Longrui Karbi Lammet Amei bidisar Aren Ingti, Kambura Teron, Jorsing Timung alanglitum ahin pen lamthe jaipon. Anparta kangdukvo Karbi Lammet Aro amei along kahumridam pen anparta kenangsot adim mate Karbi Lammet lamchong kapachanponthuji aphan akimi aro amei kesengdamthuji aphan bangso amei along cheparaipon. Nijang Longrui Karbi Lammet Amei ahin pen Karbi Langpi Atomon alamsai akitap kapaklangponji aphan pini amei along cheparaipon. Lapen Nijang Longrui Karbi Lammet Amei saihem Dongkamukam alongsi adim jongpon. West Karbi Anglong angkang Kheroni along nini apharman Rak Maha Utsav rong aje pen pajutpon. Bangso Rak Maha Utsav along kekandun sarpimar atum oso charbak raisi gopi kachekrongdun thekdunlong. Bangso along nam kirton Bhagwat kaporhi kelung kekan amalin along asuri asuri armung chetondun pen alir alon thekponlong. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Chap athengpi hem along che-o abang do. Bonta ador kepalongji aphan bidi ave. Lasi Karbi Anglong pen Golaghat ahoi Rongajan along Mister Z Agar Chap Oil Industry atum arong arong damsi dawai kipi nangji mate dawai kipi pen ale kepalongji aphan seke kipiponbomlo. Klardak pen birta pachiniji aphan 8638254280 lapen 6000303521 anumber along humri iknon. Samelangso Block keparlo Phongbirik Biso Kaida Club atum pen patirpisi pini Phongbirik ME School pathu aklam along cleanliness drive mate kapangthir asai kedeng. Biso Kaida Club Sport Academy kongchunbang Stephen Timung lapen coacher Prakash Teron atum pen chalinsi pini adap porphai 8 pen apor pen chengsi arni kangsam porphai 2 apor an ington. Bangso asai along bang 53 charli osomar atum pathu ning kehang atum chetodun. Alanglitum Swachh Bharat Abhiyan asai kapangthir lapen rong atok anu malom anta ingthir-et pen kedo kethak thekji aphan mesen nangji pu isi cheroktok asai kedeng. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme.